Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, viajen ba soe Indonézia hodi komemora nia aniversáriu ne'e nia direitu, tanba la'o ho kareta privadu no osan rasik. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Segunda ne'e dehan, nia preokupa ema ne'ebé halo protesta ba nia viajen ba soe Indonézia, tanba bá ho kareta privadu no la iha per diem. Ha'u bá, ha'u-nia tinan, ema iha grupu ida, ema bá konvida ha'u para halo iha soe, ha'u bá. Natál, ha'u iha Timor, ha'u 24 de dezembro, ha'u bá katedrál, ha'u, ne'e mak importante nasionál, agora ha'u-nia tinan, ha'u bele pasa iha Dili, ou iha soe, ou iha Nova Iorke, ne'e ha'u-nia direitu, ha'u-nia desizaun. La'ós buat mak sira iha média sosiál mak deside, ha'u atu halo iha ne'ebé. Maibé iha delegasaun. Maibé ha'u buka halo iha soe, primeiru besik hela. Segundu, ajuda hametin tan relasaun ho artista boboot iha ne'ebá, timoroan lubuk ida. Prezidente dehan, nia komemora aniversáriu deside halo iha soe Indonézia, tanba besik no hametin liután relasaun, no artista barak mós mai partisipa hotu. Tanba ne'e ema ruma iha Timor la kontente, tanba sira hakarak haree prezidente iha Timor. Nune'e mós Xefe Kaza Sivíl Prezidénsia Repúblika, Zezuña Maria Ferreira Gomes hateten, prezidente viajen ba soe Indonézia la uza kareta Prezidente Repúblika, no la uza osan Estadu, maibé uza osan privadu. Viajen prezidente ba soe hetan krítika maka'as iha públiku. Hatán ba kestaun ne'e, Xefe Kaza Sivíl hateten, viajen ne'e prezidente fó orden katak 100% privadu. Emerenciana Pinto, STL News.